بون السلام عليكم. دونك غادي نشوفوا في هاد لا فيديو هادي الكوريكسيون ديال الكونكور ديال التعليم. دونك بيان سور غنشوفوا في هاد لا فيديو جوست لا بارتي لا بروشين فيديو غادي نشوفوا لا بارتي بي. دونك في هاد لا بارتي هادي اللي فيها لوسيلاتور هارمونيك دون ان شون دو بوزونتور. دونك نقراو بيان سور لينونسي، نقراو بعدا شنو عطينا في الاول. قالك اسيدي لو بروبليم étudié différents oscillateurs en vue de vérification du théorème de Virier. Celui-ci affirme en particulier que si un point matériel M de coordonnées x, y, z possède une énergie potentielle EP x, y, z, vérifions la propriété suivante. Si pour toute lambda réelle, la relation EP, lambda fois x, lambda fois y, lambda fois z égale à lambda à la puissance k de EP de coordonnées x, y, z est vrai, bien sûr k c'est un réel. Alors il existe la relation suivante entre les valeurs moyennes temporelles au cours du mouvement de M. Donc عندنا k fois la valeur moyenne de l'énergie potentielle égale à 2 fois la valeur moyenne de l'énergie cinétique. Donc الهدف ديال التمرين كامل هو غادي نفيريفيو هاد لا théorème de Viriel. Alors قالك سيدي à condition que la trajectoire soit bornée. Bien sûr la condition c'est qu'on a de la trajectoire bornée. EC désigne l'énergie cinétique de M. Et f, la valeur moyenne de la fonction f de t au cours du temps. Nous ne considérons que des mouvements périodiques, donc les moyens seront calculés sur une période. Donc faites attention. Donc mais on calculer les moyens, donc on calculer sur une période. Dans tout le problème, l'étude est faite dans un référentiel galiléen R auquel est associé un repère orthonormé OX, Y, Z. Donc, bien sûr, les deux parties A et B sont indépendants. Donc, la partie A fait l'oscillateur harmonique dans un champ de pesanteur. Donc, voilà la vidéo. C'est un point matériel M de masse petit m pouvant se mouvoir dans la direction EZ, verticale descendant, est fixé à l'extrémité d'un ressort de raideur K et de longueur à vide L0, figure 1. Donc, le champ de pesanteur G est uniforme. On désigne par Z la côté de M. On écarte verticalement vers le bas. Donc, avec le point M. Donc, on écarte verticalement vers le bas le point M d'une distance A. Donc, la distance A de sa position d'équilibre. Et on lâche, donc son vitesse initiale. La première question, établir l'équation différentielle du mouvement. Donc la question est très simple, c'est une question classique. Donner l'expression bien sûr de la pulsation propre oméga du système. Donc أول حاجة نديترمينيو bien sûr l'équation différentielle. Donc خصنا نديرو واحد 3 تيغي اللي ديجا دايما كنقولهم في الديترميناسيون ديال l'équation différentielle. Donc premier تيغي على système étudié bien sûr عندنا هو البوان M. deuxième تيغي عندنا هي البيلون دي فورس. Donc عندنا deux forces bien sûr, عندنا le poids وعندنا الفورس دو رابيل. Donc عندنا poids اللي كيساوي لنا هو ام جي bien sûr suivant K وعندنا اف ار اللي كتساوي لنا هي موان K. donc l'expression ديالها fois Z moins L0. donc fois Z moins L0 suivant K. alors عندنا les deux forces هادو. donc نديرو l'application ديال principe fondamental de la dynamique. donc شنو غادي يعطينا؟ عندنا la somme des forces extérieures égale à c'est la masse fois l'accélération du point M. donc bien sûr l'accélération du point M. donc عندنا la position ديالها باش positionner le point M. donc راه قال لك on désigne par Z هو le côté de M. donc عندنا bien sûr OM égale à 6Z. donc إذا dérivina deux fois donc غتعطينا هي l'accélération donc غتعطينا Z seconde. alors donc غتعطينا هنايا هي M fois Z seconde. donc la somme des forces عندنا هي M G plus moins plutôt K facteur de Z moins L0. donc on divise par M
من لي دو كوتي. دونك شحال تبقى لنا هي زد سكوند ايكالا ام جي ام غادي تمشي تبقى لنا جي موان K sur M facteur de Z moins L0. Alors, donc les فيهم Z غنرجعوهم من l'autre côté. Donc غتبقى لنا هي Z seconde بالموان تولي plus K sur M fois Z ولي كونستانت غنخليهم في الكوتي الاخر بوحدهم. الوغ غتبقى لنا G موان مع الموان تبقى لنا هي plus K sur M fois L0. C'est ça l'équation différentielle. C'est ça ce que je cherche. Avec bien sûr donner la pulsation propre oméga. Donc عندنا oméga au carré 0 كتساوي لنا هي هاد اللي كيكون مضروب هنايا في z. Donc هي k sur m. Donc oméga 0 égale à racine de k sur m. Alors, donc on passe vers la deuxième question. Donc, on a 1, 2. قال لك سيدي déduire l'expression de ZE. La côté de M à l'équilibre. Donc, ZE هو la côté de M à l'équilibre. Donc, à l'équilibre, bien sûr, كنعرفوا واحد الحاجة. Donc, ما يكون عندنا تكون عندنا هاد point M à l'équilibre. شنو غادي تكون عندنا؟ تكون bien sûr Z. Alors, bien sûr, غادي تكون la vitesse égale à 0. Bien sûr, mais la vitesse égale à 0, donc on a l'accélération égale à 0. Donc on a remplacé l'équation différentielle et bien sûr z égale à z équivalent. Équilibre, bien sûr, à l'équilibre. Alors, bon, donc l'accélération égale à 0, donc donc on a k sur m fois z à l'équilibre égale à G plus K sur M fois L0. Donc, on a de Z à l'équilibre. Donc, on va de l'autre côté. Donc, on a MG divisé par K. Donc, on va de K à K, M à M plus L0. Donc, c'est ça. Z à l'équilibre. Donc, on va de maintenant. واحد ثلاثة قال لك déterminer Z de T sachant que Z à l'instant T égale à 0 égale à L0 plus MG sur K plus petit a. Donc هاد la question هادي شنو مطلوب منا أن نحدو bien sûr الحل ديال هاد l'équation différentielle. Donc خصنا نجبدو السوليسيون ديال l'équation différentielle. Alors donc كاين نديرو نجبدو. Donc عندنا l'équation différentielle bien sûr هادي avec un second membre constante. Donc le حل ديالها كيفاش غتكتب؟ عندنا en fonction de z donc نديرو z de t. Donc z de t غادي تكتب لنا هو z ديال solution son second membre plus z solution particulier. Solution particulier. Donc solution particulier كي غادي نديرو نجبدو solution son second membre donc راه ديجا كلشي كيعرفو. Donc le problème هنايا solution particulier. Donc solution particulier. Donc غادي نعوضو bien sûr في solution particulier. Donc غادي يكون عندنا bien sûr la vitesse ou l'accélération غادي يكونوا كيساويو 0 مي غادي تبقى لنا هنايا donc z particulier. Alors donc غتبقى لنا k sur m fois z particulier égale à g plus k sur m L0. وهذه إذا لاحظنا دونك غادي يبقى لنا زد بارتيكولي هنايا هو سوليسيون بارتيكولي. دونك إذا لاحظنا هنا غتخرج لنا هي نفسها هي زد او. دونك سوليسيون بارتيكولي دونك شنو غادي يخرج عندنا؟ يخرج عندنا هي زد او اللي هي زد ا ليكيليبر. حنا جبدنا دابا سوليسيون بارتيكولي دونك خصنا سوليسيون سون سكون ممبر. دونك ديجا عندنا حنا هاد لا فورم ديال هادي. دونك اذا درنا هنا كتساوي 0 دونك نانيليو هاد التيرم هذا غادي يولي عندنا كتساوي 0. دونك ديجا كلشي كيعرفها. دونك غتولي عندنا زد سون سكون ممبر. دونك غتولي عندنا هي ا كوسينيس دو اوميغا 0 تي بلس بي سينيس دو اوميغا 0 تي. ولا لا؟ دونك دابا يكفي بيان سور يكفي ان نحدو ا و بي. بيان سور اوميغا 0 ديجا لقيناها
وغادي نزيدو عليها بيان سور زد او اللي هي زد à l'équilibre. Bon, donc نمسحو هاد لا بارتي هادي اللي الفوق. دونك قلنا لقينا ان لا سوليسيون زد دو تي كتكتب هي السوليسيون سون سكوند مومبر بلس سوليسيون بارتيكولير. دونك solution sans second membre, donc on a A cosinus de oméga t, oméga 0 bien sûr, plus B sinus de oméga 0 t, plus ZE. Donc ZE déjà qu'on a le donc باش نلقاو bien sûr باش نلقاو هاد لي constantes A ou B من خلال les conditions initiales à partir bien sûr des conditions initiales. Donc à l'instant, donc on lâche son vitesse initiale, donc V0 égale à 0. Bien sûr à l'instant t égale à 0 يعطينا Z à l'instant t égale à 0 هي L0 plus mg sur k. donc هاد mg sur k plus L0 راهي ZE. donc هاد تساوي لنا هي ZE plus A. نديرو لا كونديسيون الاولانيه هي Z à l'instant t égale à 0. دونك نعاودو هادي بزيرو. كوسينيس ديال 0 سي 1 دونك كتبقى لنا ا. كوسينيس ديال سينيس ديال 0 سي 0 بلس زد او ايغالا سي ا بلس زد. دونك زد او va simplifier avec زد او دونك ا ايغالا بتيت ا. دابا خصنا نحدو بي. بي كي غنديرو لها دونك غادي ندوزو ليتاب سويفون غادي نديريفيو. دونك زد بوين de t donc z point de t égale à, donc dérivé de cosinus de oméga t c'est moins oméga 0 a fois sinus de oméga 0 fois t plus b oméga 0 cosinus de oméga 0 t. Bien sûr dérivé de ze c'est 0, c'est une constante. Alors sans vitesse initiale, donc à l'instant t égale à 0, donc z point égale à 0. Alors, donc 0 égale à, donc sinus de 0 c'est 0, plus cosinus de 0, c'est quoi? C'est 1. Donc oméga c'est différent de 0, donc on a b oméga de 0 égale à 0. Oméga c'est différent de 0, bien sûr c'est oméga égale à ses racines de k sur m, donc c'est ça, c'est différent de 0. Alors, elle reste. Donc, il suffit bien sûr b égale à 0. Donc, bien sûr, pour vérifier l'expression. Donc, عندنا b كتساوي 0. Donc, غادي يتانولي هذا الترم هذا. Finalement, غادي تخرج لنا z de t égale à c petit a cosinus de oméga 0 t plus z. Donc, c'est ça, z de t. Donc, هذا هو اللي مطلوب في 1-3. Donc, allez, un point. Donc, on passe vers la question suivante. Donc, de 1, établir l'expression de l'énergie potentielle EP de M du point M en imposant EP égale à 0 à l'équilibre. Donc, la référence de l'énergie potentielle à l'équilibre. باش غادي نحدو les constantes. أول حاجة عندنا نكتبو بعدا ليكسبرسيون ديال لينيرجي بوتونسيال. لينيرجي بوتونسيال دو بوزونتور اش كتساوي لنا هي موان ام جي زد بلس واحد لا كونستونط نسميوها كونستونط ا. هادي كونستونط ا. وعندنا لينيرجي بوتونسيال بيان سور ديال الغسور لينيرجي بوتونسيال élastique égale à 1 demi bien sûr k facteur de 1 de z plutôt moins L0 le tout au carré plus واحد la constante bien sûr constante 2. donc bien sûr سنا نحدو هاد الكونستانت A و هاد الكونستانت 2 من خلال bien sûr غادي نحدوهم à l'équilibre لأن الريفيرونس ديال الانرجي بوتونسيال عطينا à l'équilibre. donc بالنسبة للأولى الكونستانت الأولانية donc شنو عندنا à l'équilibre bien sûr à l'équilibre عندنا سيدي z égale à z à l'équilibre وعندنا l'énergie potentielle égale à 0 donc va donc 0 égale à moins mg
Z à l'équilibre plus constante 1 égale à, bien sûr, égale à 0. Donc constante 1 تساوي لنا هادشي هذا بالبليس. Va donc constante 1 égale à mg ZE. دونك نوطيو هادي مزيان. دونك نحددو الكونستانت الثانية ميم شوز نفس الشيء. دونك تعطينا 0 égale à 1 demi k z moins bien sûr يولي عندنا z à l'équilibre donc ZE L0 le tout au carré plus constante 2 égale à 0. Donc نحددو constante 2 égale à bien sûr c'est moins 1 demi k facteur de ZE moins L0 le tout au carré. Donc هادي غنرمبلاسيوها بلاصتها و ميم شوز هادي غادي نرمبلاسيوها بلاصتها وغادي نديرو بيان سور لينيرجي توتال ديال السيستيم ديال بوان ام سي bien sûr c'est l'énergie ديال point M c'est l'énergie potentielle de pesanteur plus l'énergie potentielle élastique يعني ديال الرسور plus ديال point M. alors نفصل بعد هادشي هذا دو bien sûr عندنا تعطينا l'énergie potentielle السيستيم عطينا هي moins M GZ plus هذيك لا كونستانت هي M G Z à l'équilibre plus 1 demi k facteur de Z moins L0 au carré moins avec la constante il y a 1 demi k de Z à l'équilibre moins L0 le tout au carré. Donc dire un petit calcul. Donc l'énergie potentielle de point M du système plutôt du système égale à donc moins mgz donc on factorise par par mg moins mg factorisé par mg donc ça غتبقى سيدي هي z moins ze donc z moins ze غتبقى z moins ze plus 1 demi k facteur de Z moins L0 donc le terme هذا يبقى نفسه moins 1 demi K ZE moins L0 donc هذه هي l'énergie potentielle du système. Bon, donc la question suivante طالبين منا de exprimer l'énergie potentielle en fonction de grand Z كيساوي لنا سيدي هي petite Z اللي هي اللي عندنا هنا moins Z à l'équilibre et K. Donc l'énergie potentielle est seulement en fonction de les deux paramètres. Donc on remplace aussi l'énergie potentielle. Donc l'énergie potentielle عندنا ديال السيستم donc عندنا moins mg عندنا Z moins ZE donc Z moins ZE هي grand Z bien sûr plus 1 demi K وعندنا زد موان L0 دونك إذا بغينا نخرجو الزد من الأخرى بغينا نخرجو الزد من هادي شنو تعطينا الزد كتساوي لنا هي غون زد بلس زد دونك نغوبلاسيو هنا دونك كا دونك غتبقى لنا هي زد غون زد بلس زد موان L0 au carré plus 1 moins plutôt 1 demi de ZE moins L0 le tout au carré égale à moins mg Z plus donc نشرو هادي دونك تعطينا هي 1 demi K دونك نشرو هادي دونك فاكتوريزيو هادي دونك تعطينا هي grand Z au carré plus 2 fois grand Z fois ZE moins L0 plus ZE moins L0 le tout au carré parenthèse moins 1 demi de ZE moins L0 au carré. donc إذا دخلنا هاد K 1 demi K على هادي دونك هنا منساوش واحد K راه ديجا اوبليي K هنايا وهناك
دونك عندنا هاد موان هاد ان دومي، وهنا عندنا بلس ان، هنا عندنا بلس ان دومي، هنا موان ان دومي. دونك ملي ندخل هنا يمشي لنا هاد الترم هذا مع هاد الترم هذا. دونك شنو غادي يبقى عندنا؟ يبقى لنا عندنا موان ام جي غران زد بلس ان دومي ك فوا زد او كاري بلس، غادي ندخلو هاد ان دومي هنا شو كنمشي لنا دو مع دو، غتبقى لنا هي ك فاش ك في زد، دونك ك في زد زد او موان ال زيرو. دونك فاكتوريزيو باغ زد في هاد الكوتي هذا، دونك غتبقى لنا ايكالون نجيبو هاد ان دومي، هاد ان دومي ك غران زد او كاري، دونك بلس غران زد، دونك غتبقى لنا موان ام جي بلس ك فاكتور دو زد او موان ال زيرو. دونك اذا لاحظنا هادي، دونك اذا عوضنا هنا بزد اليكيليبر، بيان سور زد اليكيليبر الاكسبرسيون ديالها ديجا لقيناها، دونك زد اليكيليبر كيساوي لنا هو ام جي سور ك بلس ال زيرو. دونك هادي هي الاكسبرسيون ديالها. دونك اذا عوضناها هنايا غيمشي لنا ال زيرو مع ال زيرو، وهاد ك مع هاد ك، دونك غتبقى لنا موان ام جي بلس ام جي، دونك صافي زيرو. دونك هاد التيم هذا غادي يمشي. دونك هادي هي لينيرجي بوتونسيال دو بوان. دونك لينا فينالمون لينيرجي بوتونسيال اللي طالبين منا هي ان دومي ك فوا زد او كاري، هادي هي اللي طالبين منا، لان هادي غادي تمشي للزيرو، غتسامبليفي. دونك نمسحو هادشي هذا وندوزو لا كيستيون سويفون، هي لا ديرنيير كيستيون، هي اللي علاش طالع الفيلم. دونك عندنا دو تخوا، قالك دون لو كا دو لا كونديسيون de la question 1.3, déterminer les valeurs moyennes de l'énergie cinétique et de l'énergie potentielle. Quelle est la relation existe-t-il entre ces deux grandes? Donc, المطلوب منا أننا نحسبوا les valeurs moyennes de l'énergie cinétique et de l'énergie potentielle. Donc, bien sûr, l'énergie cinétique, donc, عندنا داكشي سهل. دونك عندنا l'expression de l'énergie cinétique, bien sûr, ديال point M égale c'est 1 demi M fois la vitesse هي Z, bien sûr Z point au carré, avec bien sûr grand Z égale c'est Z moins ZE. Faites attention là. Donc إذا بغينا la valeur moyenne de l'énergie cinétique, donc نديرو l'énergie cinétique, la valeur moyenne de l'énergie cinétique. Donc la valeur moyenne ديال la constante كيخرجو، donc كيبقاو هما النوت، donc هي M fois la valeur moyenne ديال Z point au carré. Donc Z point au carré. Donc déjà عندنا Z حنايا، عندنا Z اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي A كوسينوس دو أوميغا 0 تي. donc البوان ديالها دونك زد بوان كتساوي لنا هي موان ا اوميغا زيرو سينيس دو اوميغا تي. دونك الاو كاري بيان سور غتولي هادي بلس، تولي دي كاري او كاري كاري. دونك l'énergie cinétique, la valeur moyenne de l'énergie cinétique c'est 1 demi m, bien sûr هاد لي دو كونستانت غادي يخرجو، هي a au carré oméga 0 au carré fois la valeur moyenne de sinus de oméga 0 t au carré bien sûr. Donc la valeur moyenne de sinus au carré donc هي 1 demi. دونك اللي ما عرفش يحسبها دونك يا يطابيها في لي كومونتير الجيميل ديالو ولا يصيفط لي ميساج في لاباج. دونك راه تو سامبلومون راه في غادي يدير لانتيغرال وصافي. راه اللي ما كيعرفش يحسب لا فالور موين دونك خصو يفكر انه يتعلم يحسب لي فالور موين. دونك هي 1 دومي غتبقى لنا هي 1 دومي فوا 1 دومي ديال فالور موين ديال سينوس او كاري ام ا او كاري اوميغا او كاري. اوميغا او كاري سي ك sur m. Donc هادشي هاد m مع هاد m غتبقى لنا هي 1 sur 4 fois a au carré k. Donc c'est ça la valeur moyenne de l'énergie cinétique. Donc دابا عندنا هادي نوطيو هادي مزيان. دابا خصنا نديتيرمينيو la valeur moyenne de l'énergie potentielle. Bon, pour l'énergie potentielle, donc pour l'énergie potentielle شنو عندنا؟ عندنا l'expression ديالها bien sûr l'énergie potentielle de point M راه ديجا لقيناها
بيان سور هما داروا لنا داك السؤال هذاك غير باش يسهلوا عليك الكالكول. دونك ديجا لقيناها هي ان دومي كا فوا زد او كاري ولا لا. دونك اذا بغينا لا فالور موين ديالها يكفي ان نديرو او بي ايكال بيان سور قلنا لي كونستانت كيخرجوا من لا فالور موين دونك كا دونك غتبقى لنا لا فالور موين ديال زد او كاري. بيان سور زد راه ديجا قلناها ان الزد غران زد كيساوي لنا هو بتي زد. هذه راه هي غران زد هنايا باش ما نخلطوش الامور. دونك هي بتي زد موان زد او وعندنا زد اللي كتساوي لنا ديجا لقيناها هي ا كوسينيس دو اوميغا 0 تي بلس زد او. دونك اذا درنا هذه مو هذه دونك زد او عاد مشينا مع زد او دونك غران زد غتبقى لنا هي بتيت زد هي دونك غران زد غتبقى لنا هي ا كوسينيس دو اوميغا تي. الوغ اون رومبلاسيو هنايا غتبقى لنا هي ان دومي كا دونك لا كونستانت ا تخرج هي ا او كاري غتبقى لنا فوا لا فالور موين ديال كوسينيس دو اوميغا 0 تي او كاري بيان سور. دونك بيان سور تا لا فالور موين ديال كوسينيس راه هي كتساوي لنا ان دومي. دونك تا بيان سور تا هادي اللي ما فهمش تا هي طابيها ونديرها له دونك باش نربح الوقت باش ما يجيش لا فيديو طويل بزاف. الوغ سي ان دومي فوا ان دومي سي ان 4 سي ان كار فوا كا فوا ا او كاري. دونك هادي هي لينيرجي بوتونسيال لا فالور موين دو لينيرجي بوتونسيال. اش كنلاحظوا ان لا فالور موين لينيرجي سينيتيك كيساوي لنا لا فالور موين دو لينيرجي بوتونسيال. وعطينا هما في هاد التيوريم دو فيريال. دونك عندنا كا فوا لينيرجي بوتونسيال كتساوي لنا هي 2 فوا لينيرجي بوتونسيال. دونك باش تحقق هاد التيوريم هادي بيان سور خص تكون كا كتساوي لنا 2 بيان سور ce qui correspondent bien au théorème de Virial avec bien sûr avec k égale à 2. دونك نتوقفوا هنا وندوزو لا بارتي سويفون هي اللي لا بارتي بي ومن بعد نكملوا على لي زوطخ بارتي. دونك ما تنساوش بيان سور جيم وبارطاج مع اصحابكم باش يستافدوا تاهما.